Niniq, mamiq, sanak bije, base side sami saq lin siran. Inaq, amaq, tuaq, saiq, base bodak, biase-biase saq hormati. Silaq jelo et mulaiang kegiatan tang sami mangkin niki, siq Nabi tang sami sekali, mudah-mudahan tang sami saq jelo niki makin deket, ya, sambut tang sana lahir Nabi laeq, mudah-mudahan tededang Nabi, insyaallah. Al-Fatihah. Kedue kali, sai jaq saq toaq lingsir leq gubuk niki, jangke to kemaq leq niki, mudahan gamaq kemoh bejulu dalem kubur. Al-Fatihah. Side sami saq bait kegiatan jelo niki mangkin niki sedugaq. Nabi kan bejanji lamun kangen Nabi, mejongkok dengan kepeng 1000 ataupun pundi sebiji emas Gunung Jani pahale, insyaallah. Mudah-mudahan nike. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmadul ladzi khalaqal insan zaluman jahula. Wassalatu wassalam ala Rasulillah al-mab'us fina rahmah wa ala alihi wa ashabihi wa walah, amma ba'du. Tiang ndeq beritung leq Nabi lahir, beritung mangkin niki Nabi sampun leq kubur ruen. Sedangkan Nabi leq Madinah sama 11 taun laeq leq Madinah. Sedangkan mangkin keleman niki ban niki lamun taun hijrat, 19 pas telu. Potong pas telu 11, berarti Nabi sampun leq kubur ruen, 19, 2 taun Nabi leq kubur. Malik Nabi niki tetu jaq aradul basyariah base agame. Nabi maraq manusie biase, ndeq malaekat, ndeq jin. Nggih, tetu, nggak gampang beketuan kene. Namun, araq bine tang sami, araq pituq. Nur haqqi aran. Lamun dateng Jibrail joq ayat pire jaq, nur doang niki. Nabi Jibrail nur. Mana Muhammad kan hukum ni kan langsung darat tebace-bace. Nur aran, nur haqqi aran. Nur semule tolen-tolen cahaye wani. Kedue malik, ape jaq terjadi bangke leq tang sami leq Lombok, jelo niki, wan tawika bejulu siq nur halqi aran. Niki penggitan jamaq niki mangkin. Barang terjadi bangke leq Lombok niki penggitan siq Nabi. Ya, nur halqi aran. Ya, maunya leq arepan Nabi, ilaeq tang, sepenggitan mangkin niki tang. Nah, lamun ketelu malik, nur nubuah aran, kenabian nike. Kan juga terjadi zaman Nabi, mesti wikan selapuqan. Lemput bale siq dengan kapen temati, tedem selapuqan. Nah, ya nur nubuah. Nur risalah malik. Ya, macam-macam tentang masih dengan kafir, tepaleq, tejirit, laguq kadang-kadang batu ngangaq, kadang-kadang nie lintong wit. Nah, niki nur risalah aran. Nur qabd malik aran. Zaman base bodak, susah. Laguq tenang, birun tenang, Nabi susah. Kan Nabi ni sembahyang, Nabi kan den bekelor empat jelo. Kabuk batu laguq. Nur qabd aran, dengan susah, jeleng bekelor sembahyang. Ngaji, ngajang, ngamalang. Dia bekelor ni empat jelo. Kabuk batu malah, sengaran nyet bosang base. Subuh galing len salam, galing asar, asar magrib, subuh galing len salam, due bungkul Quran napal. Malik galing asar len salam, due bungkul Quran. Malik asar magrib, magrib seniman sembah medar Nabi. Jari lime kali sembahyang, 10 juz Quran, 10 juz bungkul napal Quran Nabi. Mun niku ni bekelor niki, ni bekelor malah niki. Niki nur qabd aran. Dengati Nabi lapah laguq tenang. Jarak baik nyempat, tapi cuma susah melapah dia nyempat. Yang nur qabd aran. Malik nur basat aran. Araq dengan laguq bembeq sebiji sekebon, bembeq Nabi sekebon. Nur dengan susiq sugih tenang aran. Sekeq laguq sekebon bembeq. Sekeq besok ndeq, maka sebonye. Seng jeke ribuan. Jeke empat setengah gunung. Si bembeq niki pun sedang Nabi nur basat aran. Ya, jadi, beda ni nur haqqi. Lamun dateng nyebain, bace-bace, langsung paham si nur niki. Nur halqi, barang saq araq mangkin niki bejulu wikan siq Rasulullah. Ya, ke kiamat. Nah, mangkin mater barang saq araq mangkin leq Bodak, bejulu wikan Nabi laeq. Kan Nabi laeq manik kene, "Akhaf ala ummati," saq paling betakut siq aku ni, "Akhaf ala ummati," Nabi. Min ba'di salasan. Saq paling betakutang siq aku ni, lemaq saq mati aku, atau macem. Dalalatal ahwa, dalalatal ahwa. Ha. Dalalah kari-ari siq hawet mesaq. Dengan ngeban ni jawab, ngaji ni menurus anak ni pesekolah. Dalalatal ahwa. Ie paling beret, paling beleq roge ite sampe hawe. Baruq wiq lemaq dateng sangkok cerite. Dengan te Mekah nine, "Kak Tuan, Kak Tuan, mari bang tebalik tengah anak aku ni." Oh, nine. Wiq gati le balik dateng cerite. Bejawab mame, "Nambah wani masalah, anan si manusia sekarang ndeq lagu kepeng ndeq, kamu kena anak koleq." Mame. Dalalah al-ahwa, nyeken tebalik belas jawen. Mekah tu nine makin niki. Meseng kene mai bekatuan tu kemari aku ni sinen. Awan neh banyak-banyak masalah, sepering dia jo kepeng ulit, kene jo anak koleq, ndeq mana masalah kali kene. Ya Allah Akbar. Nah, yang dalalatal ahwa. Kan hawa niki sebab senine le Mekah senine. Marah mame, mentu mame marah, ya Allah, jamak dia banyak kena hawa, mai wah masalah. Kalau mengarah jam, mengarah macam Mekah ini jadi pengasi kepeng, lagu nak ni. Jadi anak koleq kepeng pegang balik, jadi macam biar dalalatal ahwa. Kok bani dengan nine te Mekah ni? Mekah ni kan daerah lain, daerah lain di Lombok, Lombok. Lamun nike Lombok, beniat berang salah, tuan si kawan, no julu pasin kawan. Wan amjan. Lamun ni maning ngampun amjan, baru tina. Lamun nike ndeq, lamun ngangan salah, langsung salah, ya beda. Beda nama nike. Berangan salah, langsung salah nike. Ina bala majinang-jinang gupu-gupu, masjid, belan tengah jalan. Iya, kemerah. Mun nike, nike tau megawe salah mangkin. Cara laeq dengan Mekah pete pahale, mangkin ndeq pete pahale jari. Yan bala wantah pengiran mangkin niki. Saq. Lamun cari sekotong, lain tak nie sekotong. Mame kelemaq akad nikah, galing-galing beseang. Galing-galing beseang merariq, bilang-bilang beseang malik. Due kali setokolan. Hanya nindin pati lalu kali emah dengan nganti bau. Lamun Jumat lalu ngali, menak Jumat, mati bait masa. Nike sekotong nike. Cara sekotong nike bali, montor, mariq nganggal. Nike lalu ngali emah, nganti bau. Lamun Jumat, tengah penggali, mati dengan bait emas. Niki mame nike, ya, dalalat nyeket makin niki. Ya, saya kata baru. Nabi dia pin saq, sampun ninggal, teman biasa, mari biasa, mari biasa, biasa, lagu beda balik. Nur haq, nur halqi aran. Saq maring niki pengiran Nabi lain. Makin kan mentangis si Nabi, tangis bahasa Bodak kasar. Bahasa Nabi lain, telu mentangis. Dalalatal ahwa. Satu menang si hawa. Niki bukti makin ni. Malik udah ketokol sangkok. Dateng leq berembang. Bapak datok napa? Per seminggu mah dengan anak tentu bali ni. Begitu antar hal sakit penghulu. Soal hak, soal wali mermiun kena. Soal nikah mermiun ni kesali. Araq dengan berembang dateng ni ke ngaji lah, anu, ajar rebo. Baruq ke seminggu meraih mung anak ku ni. Apa hukum wali ni kena, akad nikah ni. Dah bertanya dulu. Lamun bebalu atau ada tu bebalu kan? Dara mendaya sah akad nikah lagu anak aja mana hakim pen. Lamun balu ndo julu, mun balu jaq, mun dia 4 tahun betian, dia masah akad nikah ni. Bebalu merariq dia 4 tahun betian, dia masah akad nikah dalam edah. Ie laguq ngaku besine, mun ngaku besine, mati duduk laguq araq pertame ngepe. Mudahan tepahami guru, si penghulu. Lamun balu dia 4 tahun betian, kena anget anak sini ganggu. Araq amaq semame dengan. Kurang-kurang betian kan 6 bulan. Paling lueq, paling lain enam, paling biase 9 bulan. Sebulan. Paling lueq 4 tahun. Masa Syafi'i kan 4 tahun, dia lahir, dia berdingan sama bini. Sekurang betian 4 bulan. 6 bulan. Biase 9 bulan. Paling ndeq, paling 4 tahun. Nah, kalau 4 tahun bebalu merariq, betian ke depan, bezine ndeq. Anak kan, dan menurut edah. Kalau ngaku bezine, mati dulu, lagu anak yang pertama ngepe, kesali. Lamun balu, mending 4 tahun, betian, menurut edah. Kalau ngaku bezine, mun mati bezine, mati dulu, lagu anak pertama ngepe. Nah, kita kunci makin di penghulu. Apa kan dikau kena anak zina, kita jadi penghulu. Lamun kena zina empat, penentang, empat manusia, balu mati penentang jari. Kan mesti kan dontak zakat kafarat. Yang di manusia peribahasa sama sekali. Nah, tebin alat tale kan kena zina kan kita pantok kita tu nah. Ite penghulu tu lah jari. Sekali. Mudah gangguan si penghulu dasar. Lamun dengan berbalu, dengan 4 tahun betian, dia mati dah. Kalau bezine anu mati dua-dua. Lalu pertama anak yang pertama ngepe. Kembe kan pertama ngaku, pelanggu. Lamun kena si dia kena zina, empat. Manusia, sirun tundak, zakat yang kafarat. Lamun dia memiliki itu peribahasa besar sekali. Ah, Tebim alat syarat. Tunggu pertama ya, pian. Ini aku pertama kanggo dengan aku lagu dalam Quran, jelo pada Quran, jelo mat, li'an kanggo nikah. Tu masalah. Jadi orang sekena lamun bebalu ni 4 tahun betian dia bentuk edah. Bila bezina ba anak, au mati dua-dua lagu anak pertama ngepe. Yuh, mending aku pertama, mending kanggo dengan aku, kan dengan aku pertama, anak-anak ni, kanggo dengan aku. Lagu kan benda Quran jelo Jumat, li'an aran. Lamun ni mana jadi kanggo dia anak ni. Namun amun kena sini teh aja pengulu, hai kan mesti empat. Empat manusia teh baru bantang. Maka mesti non daek zakat deh farad. Mending itu pada bahasa besar sekali. Kan lucu ke sakit dengan mayit sakit kena. Maka agat dah suruh hang serang pertama ke dia bang a. Nah, kecuali menda balu dari agat ni sah nikah lagu anak pen anak hakim pen. Araq pian tu balik ke toko limbian. Pengulu bonak-bonak ni kabar. Bapak, bapak apa? Makin niki mama niki ngaku ndeq anak ni niki. Makin anak dari makin niki. Makin niki minta kami hakim. Tiang mak tiu ni. Bermain tan dua kali tu balik sangkak buat ni kebaran tu ngomong. Dua kali tu buat bodak buat tuan. Menin tanan tu ajak-ajak tu gawin tu lah. Bodak kan dia kebaran tu ngomong kan. Dari nikah niku dari makin amaq ngaku ndeq anak ni. Nanti man pemula. Anak makin ni minta aku, ni minta kau andi ndeq aku amaq sani. Ni minta aku hakim. Nah, itu berat. Angka apik pengulunya ke sakit makin musim nikah. Baru-baru seminggu nganak, sebulan nganak. Aran jaq makin kadang ngaji niki, kadang ngaji kena Nabi merentah niki jaga, man waqa syarra qabqab. Ndeq niki lak-lak, ndeq zap-zap. Hai, merentah Nabi. Man waqa syarra qabqab. Kena beli berapa koboq. Dia beli benda belanja anak jarin. Lamun berapa koboq, mungkin sesuap 6 bulan dia ngaji. Lamun anak belanja, dia susah. Mungkin sesuap 6 bulan. Nah, yang kedua, lak-lak kena ngeraos ngopah-ngopah. Lamun ngeraos niki merap dia niang. Iza wajadta qasawatan, min adh-dhali Nabi. Lamun kerong kerja, tiang sami dia nak milih ngaji dia milih, sekolah anak milih, berjamaah dia tak milih. Kerong kerja. Ha, sudah. Atu terima nggih ngatin. Nggih. Dua malik kena. Saqaman fi badanika. Karena kita ada bedak bayi ni ke bayi semeton. Sama darah masih pernah SMP, SMA. Sama darah. Nah, ke stroke. Niki kan ngapa-ngapa. Mereka telu, hermana piri dikika kurang kepeng. Jadi makin ati kerong kerja, penyakit sekebun, kepeng kurang rezeki kembik. Fa'lam annaka takalam bima la ya'nik. Fa'lam annaka takalam bima la ya'nik. Nabi, ya, aku dengan ngopa-ngopa, isun barengkes. Lalu sini sampai siap masker. Mengkembik. Bagus. Kena wajib ni kembik. Man waqa syarra qabqab faraj, walaqlaq ela zab-zab. Nah, sangka. Makin tebonak anak nila mun mulai beti ngidam, beli pempes. Lah, paling-paling telek ang misalnya, ganteng ataupun, nah, ini langsung minat jadi toko. Dengan saq pinaq pempes nikah, kan lebih hati, kembik jaga parat kene. No kene waqa syarra qabqab, kene beli berkobo. Walaqlaq, kene ngopa-ngopa. Wa zab-zab faraj. Laguq makin kita jual apa, leq TV. Aku jual tiang kah dua semalam, muni jual patung. Ha, lak-lak, lak-lak, zap-zap, lak-lak, zap-zap, lak-lak, kebekap, lak-lak, zap, kesolahan. Kab, kab, dua kapan. Lak-lak, zap-zap, farat. Nah. Din tepati Nabi siq umat dateng mangkin niki tang balas nerake, apa ni? Kuman apa ni? Corona. Kan dia aja-aja ni. Ndaraq betul potongan corona, ndaraq. Lima datu yang orang potongan lawan. Kembik menggah tasi. Ha. Pada maraq lain zaman Nabi Yahya. Ni, Nabi Yahya kan memang mengganggu sama lari. Inaq mengganggu sama lari. Anak. Tebalak Nabi Yahya mau ganggu Nabi pun. Inaq mengganggu bayi, sama lari. Anak kan. Bayi. Memang ganggu ah. Tebalak ni, menggorok Nabi Yahya. Namun Nabi Lut ni, kalau dengan ni, mama kau ni. Datang Jibril, malaikat empat, juk Nabi Lut, yang siksa Nabi Lut. Ih, tekerubut, ding kanggo dia nu. Malaikat, wah, iya mau kanggo ni. Terbalik dunia satu le, mut penenangan barang nake. Tiang sama kili doang bawa niki, ding kanggo barang halal. Seharam-haram mengganggu. Dengan peseang. Araq gubuk nike Lombok Timur. Tiang tu ini Lombok Tir. Dekat Lembar Jamat lain. Nike bangsawan ame. Leq gubuk nike balu araq, dait ningkanggoq nu hampir same senyum, jangan besiang. Udah bengaq, angop, yo kan, Sabar sama merariq, amun meriq sedangkan baru ninggal. Jangke mai lah, jangke masih langsung. Nah, iso lain kan Nabi juk langit kan, leq tengah jalan mun panggihin, dalam bahasa halus, mun ciang siq Nabi araq dengan kan bangki, mun deket niki araq barang masak ning kanggo. Betaken Nabi, "Ape ni Jibril?" Nah, lemaq umat sing dengan meleq, sing dengan sebelum kanggo, pedah begini. Sing dengan mau kanggo, sebelum kanggo. Pedah begini kita. Ini kena syarraqabqab walaqlaq wadabdab. Namo baruq oneq matur Nabi araq mangkin litang sami bejulu wikan siq nur halqiyah, penyitan ni. Baruq kan dalat lawaq, dalat lawaq temainang siq Hawa. Kau sing dengan malik sing balu ning kanggo, daning kanggo. Nah, jaran Hawa araq nike. Kedue malik endah itba' asy-syahwat fil butun wal furuj. Kan makin lame betenak kene nang tempat, wah, ndeq tao mangan bapaq. Mendue kan setan, mentelu nabi, empat wali, lime sampi, wah, ndeq tao bapaq. Nggih, araq batu mele bekeleng tempat, silaq bae, lupaq. Jangke lat, bilang pengen ngerawat. Kemudian itba' syahwat fil butun. Kalau kan kelemaq nyampah ngagi, galeng-galeng ngagi, ye ngagi geluntu. Semule kan sekedar yang keempat, mu kelemaq bian galeng, pas ping ganggaan mele. Loh, bahase. Kelemaq galeng bian pas ping ganggaan. Ima, lamun kelo, rajab, wudu, ngut empat, bismillah, dateng rase. Alhamdulillah, besile malik, mu ngagi, mu ngeraos malik, hebat. Lamun bedaran, inget bedaran mu ngeraos, nah, ni berkat. Lamun bedaran, sembahyang, ni berkat. Empat ranggut, nyawe lain, nasi awak lain. Lagu ni, ni manik ke dah. Itba' syahwat fil butun wal furuj. Mara baru. Sama naraq merariqin. Malik yang dengar meletang, ya, faraj. Ketelu malik bin Nabi, al-ghaflah ba'dal ma'rifah. Al-ghaflah ba'dal ma'rifah. Bilang tok ngaji, beketuan, jaman laki beketuan. Bibian tok ketuan ni. Tu luntak. Allah. Hai kancem, bie mbe taoq, aku beketuan makin leq dasar. Kediq, duduk ni. Aku beketuan makin dasar, makin meh kamu. Allah. Bie mbe taoq, bie, hai. Bie mbe taoq, berdua, sila. Kediq, kediq jawab. Allah. Bie, hai no, mbe taoq, berdua. Sila jawab. Hai, berdua jawab, sila. Allah, hai no, mbie mbe taoq. Aneh. Allah, nawa Allah, mbie mbe taoq berembe due, hai no. Mbi hai no, hai no. Mbi mbe taoq berembe due. Am kene julu ning kanggo, am kene pot ning kanggo. Nah, Allah, wujud enggak, enggak. Nah, wujud. Dasar nyodok, wujud, enggak, enggak, wujud, enggak, enggak. Kene baik, angen-angen ruen tak maaf, maaf. Meno laeq Dabi ne, Siti Hawa nike leq surge petoq pelung kayu, mu ngeraos nggih, jaran kudrat, qadir. Ngeraos pelung kayu, wong ngucap jeleme, be Tuhan kaji kayu. Dem petoq kayu niki surge, Siti Hawa surge tak ngeraos alatan malik. Oh, tu, surge alatan ndeq, kayu leq surge. Alatan minta, minta alatan ja. Mejawab alatan kene, auq surge anak Hawa nine, ye begetak, side nine, nine tiang. Nike jiman dengan bini, malik peraid dengan ini sakit itu due. Nike wali, nah nike dasar nike lain. Ketan sugul, malah hadusan sugul hukum lantaran ke depan lain surge, lantaran nike ganggu. Tetap kene Allah wujud enggak nak araq, mbi mindah. Nah, wam sapal wujud dasan, epet inget, main sama. Wam sapal wujud dasan, araq, main sama, suare, basar, becingak, ilmu. Nah, lamun side sami nangkin beranjah wujud araq sama, dem semel de zikir lain. Dem semel de zikir lain. De naraq dengan tokol momor naraq mesti zikir sama suare. Basar dem semel pintan bulu dengan bini. De naraq bini semel-semel pintan bulu. Kalau main kempung, dem semel basar main. Nah, lamun ilmu dem semel, wujud Allah, Allah, nah, lain. Sama suare lain, ilmu ate lain, basar anggote, sagaq iye muraqabah. Mudahan ngamalang dasan, girang-girang istighfar, oneq kelemaq, dalam bian, dituduq, dizikir, zikir empat. Empat don dasan. Istighfar, oneq kelemaq dalam bian. Wudu, malaikat zikir, ate tenang. Det Allah, det anak ini berita empat. Aran jelema solah leq awak, jaman laki, lah, apalagi ati, tenang ati. Al-hasanah nur fil qalbi, Nabi. Lamun solah teucap, teserioq, tedengah, tegawe, nur fil qalbi. Ah, lamun kepeng side masih dateng. Lamun pahale tebace, tegawe, pahale kepeng dateng. Lamun kepeng tebede, pahale pernah pai, insyaallah. Nah, jadi mangkin niki Nabi ye pergi tandang manik halai niki. Mangkin niki hawa. Coba hebat. Dengan ngebang ni jawab. Mari semame tak merariq. Malah ita semame tak telu kadang-kadang. Yer hawa aran. Malah bekelor, kelemaq ke bian ngagi. Kan kelemaq galing bian pas piring enggak-enggak, merang tempat bedaran. Ini lima. Lima kan maling niki. Lima sadu hilang. Nit, al-ghaflah ba'dal ma'rifah. Metao lagu tase, biar ane monyang tale. Tale kan araq lagu biar. Bi tao dengah kena tuju dengah. Araq enggak, araq. Kene orang, kene berajah kata rua dia tao dengah. Ha, araq biar mindah. Nah, karingan main gerak sama masa ilmu karingan. Bahasa kan, ini kan tentang tokol dasar kan kudrat main niki. Nah, tiang tokol onas kudrat. Kudrat mani aran, dia sebut kudrat lagu tiang tokol, tokol makin ni. Tiang tokol datang dan ini datang pelan kudrat baru. Dia sebut kudrat. Tiang tele. Ha. Dalam kata kan qadiran ni, sifat ma'nawiyah aran. Sifat kudrat datang dalam bonak, juk dasan, lamun gitaq si mate, si, kan tiang niki kudrat, tiang datang. Nah, side kan tokol niki, niki gitaq kudrat, tokol. Yer ma'ani aran. Ma'ani sifat ni pengitan. Lagu dengan pengitan, ones. Pada maraq malem, leah ujang melihat maling kan pengitan, nampak naik leah. Lagu pengitan maling, maling, yer ma'ani aran. Lamun laten ma'nawiyah aran. Jadi, mudahan mangkin lewat bije niki berajah wujud, ngan wujud araq, mbie mindah base. Nah, kirang main sama basa ilmu karingan. Hayang ketime, mau jelamen. Jadi, kanggot kene araq juluq, lagu kene araq kene muka, milik ketuk due ni taun deh. Nah, kene main sama, main sifat karingan. Sifat kudrat, iradat, ilmu. Tak kata lah, iya kalau bodak. Ndeq bodak, ndeq jari tuan guru, oh, ndeq kene. Ndeq bode madrasah, ndeq bode kene keremu, ndeq begaji. Enggak bodak, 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 jaga pari dah 30 ton, wah, sapi 100, bebek 100, manuk 4000, malik betukar. Nah, lagu mangat kan, ndeq kene. Ini sembelih belengaru. Sing kene ndeq bangket. Lagu mangat. Ndeq jari tuan guru, ndeq begaji, lagu bede kepeng. Enggak, dia lah bodak, enggak mau periksa. Kan dai bali, nyiur, mandi kurang nyiur. Kan mangan timuq, berah, bertibah, kepeng, kepeng. Lagu enggak, alu-alu, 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 kira di. Iya, sendiri semal, melengar, dia melengaru. Dia boleh bangket. Dia boleh bangket. Dia boleh merasah lagu. Mengaji, karena kerabung malam Rebo, selapuq mame. Mun ini malam Selasa, malam Ahad. Baru kan tokol desa. Kan yang meleng jam 3, meleng jam 3. Ini ada kerabung kan ini, dia malam merasah, dia balik karena kerabung kan ini. Ya, mudah-mudahan side sami bace sifat Nabi saq ardul basyariah laguq bede dateng sami araq pitu. Nur haqqi. Ara, tenang. Pire jaq hukum mendateng jawab langsung paham bisa bace jawab. Ya, nur haqqi ara. Nur halqi. Senugaq sara mikir pengitan. Ya, kenyel kiamat era. Makin ni kita mentangi si Nabi telu. Pertame, hawa main. Kedue, bekelor sandang ngandang. Ketelu, merariq sandang menang. Pertame, hawa menturutang. Kedue, keloran, keloran, det seniq bes merariq. Ketelu, kuyang, apa, wan wikan din, bumi kan din yakin. Wikanang lagu din sadari. Araq, din sadari. Nah, kenen apa, al-ghaflah ba'da ma'rifah. Araq lagu nase. Lebih-lebih jemaah laki. Mentegal kepeng jemaah laki. Araq berase ngeraos kepeng di side. Ngeraos tadi di side, kepeng. Araq dengan adasan, dengan kepeng atau ngeraos di side. Ndeq sadu. Lamun kepeng dengan mentegal telu, tempat lah melako. Mate teleq kepeng, ate kene pahale, elaq kene lamdah, ie mengadu bareng keramat jari. Jadi, Allah Taala ngeritang sami. Nah, ide nin pengita. Kepeng teman tegel sejute misal. Ada ngeraos, ie mate kau kepeng, ate kene pahale, elaq kene lamdah, ngadu bareng keramat jari. Lamun pocol terus, nah, silaq pocol terus, langsung wali. Ya, mun tebeng kepeng, empat telakoq siq Allah Taala. Mun tebeng kepeng, empat telakoq siq Allah Taala. Mate kau kepeng, ate kene pahale, elaq kene lamdah, ngadu keramat jari. Lamun pocol terus nganggaq. Pocol terus nang langsung wali jari ente. Gampang-gampangan syarat wali tedoq nganggaq. Lamun kepeng empat syarat menjadi kamar. Mate teleq kepeng, ate kene pahale, Elaq alhamdulillah, ie mengadu bareng keramat aran. Lamun pocong tedoq nang tedoq, doang kene guru. Langsung wali jari. Aran jaq beratan dengan pocong, leh, deg, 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 lamun bati kan kakak. Nah, bati kakak. Cuma lamun bati kakak, dah julu, ape nu mai kara dalem jenu. Ya, side sami cemoh bati, ape kene cemoh bati? Pocol tak sakit, ape, nah, lamun penoh, bebati seneng, surge tie. Kene. Side sami tebaraq surge siq kepeng. Lamun pocol sakit, nerake die. Kepeng dateng tebaraq surge, pocol dateng tebaraq nerake. Sangkaq dengan sugih tame tejolong surge, jeleng tame nerake. Dengan jeleng tame nerake jeleng. Lamun dengan sugih, jolong surge. Dalem ndeq, nah. Bilang jelo ngaji kene. Pitem kepeng, demini sugih, laguq sembahyang, ngaji, bilang meleq ngaji. Nabi kejam pade kelas, em. Sekali. Pitem kepeng, demini sugih, leq tadasa. Laguq ndeq bae nyempate, pitem. Puq ni suq ni sugih. Laguq sembahyang ngaji, Nabi kejam pade kelas. Bau kepeng, bau kadun, beng anak, sine, tiang sebagian, babah kejam pade. Pitem kepeng, bau pelit, kaman, kareng kejam pade, beng kanggo silaq. Pitem kepeng, dimili kadun, mu pelit, karun kelas, em. Pitem kepeng, beng anak jelo, bagian dengan lain, nike Abu Bakar. Pitem kepeng ni sugih, mun ndeq masih pate-pate, Rasulullah beng kelas. Kenaq dong, Pak, anu, dong, jadi imam. Rasulullah. Kan baruq Nabi sembahyang kabuk batu. Sang ini nyet bosang, pasti. Subuh, zohor, dan salam kanggo nike sah. Zohor, asar. Maq jaq deman empat, lime waktu sekali deman bedaraq. Dateng malaikat, begerame, "Assalamualaikum," base malaikat. "Hai ni, malaikat ngemben, malaikat Mekah ngemben." Kan empat jelo ni bedaraq, au teteng, ngemben. Teman dikasih Allah Taala, pinaq Mekah siapa yang, oh, lan suri pada ngembang, lan pelit. Maka dengan jeleng Nabi bela, jeleng Nabi bela, Abu Bakar, alaman putih Abu Bakar. Dengan jeleng Nabi kance besahabat, sugih Abu Bakar kance besahabat. Ambil wong kanggo silaq. Nabi besahabat silaq, jeleng Nabi sahabat. Besugih Abu Bakar silaq. Nah, lamun karun ya apik ne ja. Rasulullah, Abu Bakar, karun. Kan karun nike teng 70 onte, bande kunci, berembe kunci, hang kunci. Bepelit, temet jamaah. Masih temet, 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 dibantu, masih temet, bilang jelo, berembe sakit. Jari, mudah-mudahan bian niki makin seberaq tang matur, Nabinte 11 taun leq Mekah, ani, leq Madinah meninggal. Sedangkan makin bian niki lamun nasional hijrah kan 19 pas telu. Potong 11 berarti 1932 Nabi sampun ninggal. Mun Nabi nike ardul basyariah, wah, matur. Pada mate sampai lagu Arab beda. Nur Haqi ya, mun dateng jam belajar ayat, pire jari juta ayat langsung paham. Si Nur Haqi niki. Malik Nur Halqi, pengitan sama makin-makin niki, si Nabi lain. Makin dah pengitan Nabi lain kan, pertame Hawa main, kedue bekelor, ketelu mari. Pertame Hawa, kedue Ben, dik tewajibang idap, penyatale saq. Dik tepesanguq, due. Dik tekontrol bok, dik mati. Rempar belupaq. Rempar belupaq bini. Dik berase tewajibang. Wajib ngajiang anak, maka semame ajak pete kepeng, jadi imam, ajak anak ngaji. Nah, makin jarang mame ajang anak ngaji pun. Semame pete kepeng, imam aja wali, ngaji. Semame pete kepeng, imam ndeq tajang ngaji. Lamun semame, nekake, nekaken base. Lamun haid bilang bulan silu semalem, lamun besean dengan nike lemaq, dengan suci, selesai telah due jelo. Mudah ngapal pengulu. Lamun dengan haid bilang bulan sejelo semalem, besean dengan suci, pun selesai sebulan due jelo. Lamun dengan haid, pas lebih due jelo lain. Lamun bilang bulan seminggu, 3 bulan lain tae. Nah, lamun, kan sama si nganak sekali berhaid, due engkah berhaid, nah, ni apik ni, sekali. Lamun araq bini, nganak pertame haid, ketelu engkah haid. Nah, umur ketuan. Pire menekaken ni, 40. Wan kene 1 taun, boleh pasang edah. Baik repot. 1 taun ya, andi daraq, apa, pasang edah 3 bulan. Wanang jelo 1 taun, boleh pasang edah 3 bulan. Ha, berat ni. Jadi, lamun haid bilang bulan semalem, tesuci, tayang tesuci, terus due jelo selesai. Lamun neken haid, pernah pitu. Lamun telang haid, umur ketuanan. Lamun rupa 40, kan 1 taun umur, wanang julu, tunggu haid, pindah ndeq, pindah ndeq. Lamun dah pindah haid, 1 taun, pasang 3 bulan. Bengkok-bengkok, ya. Laguq langan dengan mame jari, langan jama laki, ajah bini maniki, kene. Aran jama makin niki. Ite saq mame pite kepeng. Pesekolah pite kepeng sekali. Ite mangkin leq dunie niki saq mame pite kepeng, anak sekolah pite kepeng. Mule, saq mame pite kepeng, anak ngaji, ite saq toaq pite kepeng, pesekolah anak pite agame. Ite saq amaq inaq pite kepeng, pesekolah anak pite agame. Kecuali ite jari amaq inaq pite kepeng, anak ngaji, mun saq nike lemaq. Ite kan kurangan pahale sembahyang siq pite kepeng. Mun mate lemaq ite, mun anak tao sembahyang, ngaji, ngapal, atau tao ndeq, yoh, mun mate amaq, ndeq bakal tie tao ngaji. Bantu ndeq amaq kurang pahale. Angkat sana, kecuali dasan. Kan mangkin kurangan tu, sembahyang siq pite kepeng, anak pengajian, apa sekolah, pengapal, pengapal, ngapal, ngapal, ngapal. Mate ite bejuluan, bantu ndeq ite kurang pahale. Ni lemaq ngapal sembahyang pahale, asal ndeq, yoh, mun mate amaq, kena tie tao ngaji ni. Kurang pahale, bantu angkat kanggo ndaq sana. Nah, mangkin side sami sekolahang anak ndeq, ngaji ndeq, mutang menake anak leq bejulu. Maka timen anak. Ndeq mutang menake tao ngaji gembe, langsung ngaji amaq, tempuh amaq. Maka ne pengaji anak leq doq, lalu dasar, tak temen anak dana. Lumayan, tao anak anak dah. Ha, silaq je malah, pite kepeng masalah, wajib aini pite kepeng lah, anak ngaji. Nila anak pite kepeng. Kan mangkin paling hobi pesekolah anak pite kepeng. Kan mangkin leq bodak. Lamun ite ajak anak ngaji, ditebeng kepeng, ditebeng manuk siq wali murid. Lamun guru pesekolah anak, Surabaya, Jakarta jadi perawat, lamun tebeng kepeng. Coba anu, sawil. Guru pesekolah anak Yogyakarta lo, pite kepeng jadi perawat, bidang, tebeng manuk siq guru. Ina. Mite jendeq, tebeng kepeng. Lucu. Hebat. Aran jaq taun kepeng, mangkin niki taun kepeng. Ndeq balik soal. Dah gapik kepeng kan belai jaman ini. Hang beripi, tekang siq ulah, yang berzekat. Tiang wah idap mereka lain. Kesak gerobak kedue. Nyetor tengah-tengah 5, 6 jute, dibanjir, nanti zakat 11 jute, tengah ulah lah ngawa, ulah zakat. Lamun mate ulah, em kepeng, insyaallah. Beripi mate ulah, kepeng. Lamun beripi, tengah ulah, dibanjir zakat lagi lain. Lamun kiring solah jaq, sembahyang solah. Jadi, saq cerite ambia niki jaman laki, nabin walaupun saq ninggal bejulu, laguq barang syarat kan makin merugikan, nah, si Nur Halqiyah, nah. Makin niki hawe saq paling main. Maksudne, bekelor ke tempat, merariq, muni ase-ase Allah Taala ndeq, nah, ane gitaq soal. Coba kena Allah, ya jual boleh kan nibang. Di saya, apa kena apa dia? Melenguh kan, diri, diri ni. Di saya, yang bukan dunia jadi. Maka side sami jodoh, Allah, wujud enggak, naraq, mbi mindah mase. Kena tu ni kan. Nah, main sifat, Allah, araq, mbi mindah. Nah, kalian sama suara mulai, basar, anggota, ilmu hati. Kalau dengan bini, berasa tebasar dan semel pinang bulu. Ndeq semel bekelambi ketat. Ndeq naraq dengan semel bini mandiq belondan, daki belondan, kembeq basar melian. Timaq lem bale mesaq laki, kene beajaq-ajaq. Kemalem malah. Genting jendela malah, mesti bekene, kembeq basar main. Tindoq jeme laki, bini, belo, timaq toaq, basar main. Nah, ilahi, ini semel lain. Yer muraqabah. Sai dengan bini tindoq, misalne belo, beruduq, nah, yer dengan wujud nike. Sama, suare, basar, anggote lain. Lamun ilmu, ati lah. Lamun tindoq bini, ngalaq, mun ie misalne belo, timaq nyuhut telangan iman. Ape ke jeme laki, ndak jajak. Jeme laki mandiq belondan, ndaraq baq andin berase basar. Telangan sifat basar. Berarti mun tudah ndeq araq jari. Jari, mun side sami gen wujud, inget sama suare, basar, anggote, ilmu ati lain. Nah, yer muraqabah aran. Mudahan jeme laki baruq sodoq sabun tangis Nabi telu. Pertame, hawe main, kedue, bekelo senanganan, besetubuh senanganan, ketelu, dinase Allah Taala, kan, ning serioq soal. Tu kene neneq, neneq artine dia mase. Nah, so perlu wujud dengan enggak, det, sama basa ilmu. Kene baik, amun Allah. Nah, lamun side sami dasan berase tesamaq, tebasar, musim angkat ime. Allah. Dimbani deq. Bah, kanggo time kan kentok. Di bawah akbar. Ha, nunduk sekediq. Wajah tu, ha. Kene angen due ini kanggo. Apa angen? Wujud ngan araq. Angen araq, al tande sama basa enggak, sifat lain. Angen araq, det sama basa. Hayang kata gimana kene, anu lain. Wajib sama. Ha, musim teliti baca Fatihah. Wajjahtu pada lain. Lamun side sami terasa, merasa Allah Taala wujud sama asal ilmu, mesti membaca, bagi sama membaca Fatihah atau berselekep. Jadi, molah tanduk ni. Lamun side sembahyang jaq melaki, rapi penyelekep pada tokot, berasa tersama, tebasar aran. Nah, lamun sadang ngandang sembahyang, nah, urip niki telang sama basar. Kadang-kadang iman ni rembak, angkat aju ke atas, kadang-kadang rukuk ni, kadang-kadang mun tegel jengku entah mana. Nah, lamun dengan sama basar, mesti tekan tokot tahiyat, mesti mana tanya mana. Jadi mana. Nah, malik menika, mesti mana menika. Jadi, bada baca leq sembahyang side sami, lamun side sami inget sama basar ilmu. Itu lain. Sama suara, basar ilmu. Aduh, sama suara, basar anggota, ilmu ati lain. Jadi muraqabah. Kena baik, coba-coba ingetang rue ni taoq maaf. Amun kena tuatan ni ganggu, rue pun ni ganggu. Araq nganggaq, araq nganggaq. Nah, main sifat karingan. Sifat samaan suara lain, basar anggota, ilmu ati lain. Pitem kepeng dimini bati wali kan, nabi kan pada. Pitem kepeng mempekadu, Abu Bakar kan lain. Pitem kepeng mempelit, nah, kan lain kan, gampangan. Pite kepeng mauq mengkadun, Abu Bakar ping kelas. Pitem kepeng dia milih kadun, Abu Jahal, Karun. Pitem kepeng dia minum sama sekali, jeleng Nabi, Nabi kelas. Pada kancen. Nah, kan dah ada ngerum jeleng atau apa, dah ada ngerum jeleng ataupun dah sombong bati ataupun dengan lain. Ada wah keruan kancen dengan. Ada kan nyatakanlah tadi kita ya penter ni. Lamun tebeng kepeng mem kadun, dengan kepeng kan side mulai isi. Mem kepeng nggih, dengan tebeng kepeng lendong side misi. Nah, kadang tebeng ni kita apa sampiaran. Ha, side ni misi yang baik. Dengan tebeng lendong si misi. Dengan dikit sampiaran. Beli berakan pendek pait julu dia buat. Side yang ditarik paling bilang julu. Dengan bejongkok niki sine bait, dengan satu tebeng niki tang lendong bait. Ha, muk tebeng kepeng Allah Taala, kemudian surga insyaallah. Lamun jeleng dengan balik neraka insyaallah. Nah, iya bahasa agama. Jeleng tebeng di neraka. Tebeng sugih tekor surga insyaallah. Itu ndi. Jeleng di sembahyang, kotong kesenget. Sugih demi nggih lamun dengan sugih tambah neraka adin wan senang di dunia. Men lemat dengan dalam neraka doan wan sugih. Nah, lamun sugih mau pas niki baru bakat ya. Dia minta beli ke boleh, "Assalamualaikum," ni Pak Lengkepem. Saya kaji tu aja anu, main saya kendot, tiang kaji mana. Tamu le keluar, "Assalamualaikum," mending kepeng datang. Saya kaji tiang bekake, mas. Aja anu, main saya kendot, tiang kaji mending kepeng, mas. Ha, silaq lah pete, silaq baca ke triwulan, dia masalah pete baik. Lagu niki kena baik, apa, pahala. Jeleng silaq bikin ngurumen, wali jarin te. Lemat biu nama surga dengan jeleng, setengah jelo, 5 setahun kemelo. Bikin tama surga dengan jeleng, berkeletek malah, setengah jelo, 5 setahun kemelo. Nah, tu lebih jeleng lemat dengan bondang. Hai nuh, jeleng-jeleng, lah jeleng ya, kena. Biar jeleng, herak wali surga, boleh jeleng, wajib dia jeleng. Nah, ilaq kanggo dia boleh jeleng, ilaq kembe, malah sembahyang, mengaji di tanah. Sekolah anak kena. Malah beli motor apa ngaji, malah beli kelambi, malah dasan, mun bau jelo Jumat ni kadu bontong bejumat. Mana kani kelambi, beli kering saq bemahalan sekali saji, anu, sejuta, apa ni, juara dunia. Ni lonta-lonta sembahyang bejumat. Tunah kep, de bekirim, beli lah. Mau pahala, ni pertama kirim, bekirim mudah kan berbalan sikit kan. Lonta kan, Pak, kan lamun jual kan sejuta aja. Lamun habis berat habis ni kata, malah nikmati sekat anu balik wah 60 persen lah. Sejuta kata gaduh 2 juta setengah aja. Ah, saya juara dunia beli sim sembahyang. Ah, kanggo molek sembahyang. Molek sembahyang. Juara dunia gaduh entah. Lamun beak berat sekali. Kasih kadang ni 60 persen, sejuta. 2 juta setengah ni, mereka gaduh. Jadi mudahan besi mapal beda Nabi dan sampai pitu. Nur haqi, nur halqi, nur nubuah ketelu, nur risalah empat, nur adamiyah lima, nur kabat enam, patut. Nah, kabat ni kan jeleng sembahyang. Baset sugih mengkadu kena. Jadi harap baik ni seolah. Jangan jeleng, tenang jeleng. Apa tenang sembahyang. Malah sugih, tenang sugih mengkadu kena. Bumi kan kena jeleng kena nur kabat. Kena jeleng ni sembahyang. Itu beda. Dia ndeq sembahyang kampung Batu malah. Matining memeq siq sahabat sekeq sekebo man be, seng pire ribu sekebo nike. Sekeq ndeq tibe selapuq. Eh, bekuih dengan nike. Sempecat selang gubuk ni Rasulullah sekeq lah kemuk sekebo. Nah, nike aran nur baset aran. Ye tenang, sugih. Nah, sementara memberikan kene. Tebeng kepeng umaq dengan, tebeng jeleng di tebeng nerake. Memberi kepeng beng dengan kadu. Sedangkan lamun anak tebeng kepeng, muka mos, juta malaikat doa, apalagi dengan malik. Beng anak kepeng juta, kemo, 1.000 anak sekolah, 2.000, kemo sana, langsung malaikat jutaan doa. Kagak dengan terus siq kepeng, siq anak mesaq. Ya, mudah-mudahan side sami sabun tangis siq Nabi leq telu. Hawe. Kedue, bekelo senang-anang, kaje merariq senang-anang, ketelu, lemaq ase tali soal. Ini pengitan soal, ase. Kurang-kurang tengaji wujud, araq mbie mindah. Nabi Allah Taala sifat, kan, sifat sam'an, basar, ilmu. Nah, mu terakhir baru adeq matur. Makin membengaq dengan masker, ndot julu. Bengaq dengan tokol berengaq besalam. Kan makin niki 12 kuman ke. Sini ni 12 kuman. Hawe aran. Paling kerong. Sili, it sawat. Nah, tu niki kelompok pertama. Sali, hawe. Side araq dengar niki. Dia araq boleh hawe. Dan sili, dan nafsu, dan syahwat, mulai sugih. Dan ni kelompok pertama. Kelompok kedua, wariga, kadu, apa nama, ada, suuzan, salah senggo. Lamun berkelampan, pite kepeng, wariga kali itu. Kadu tanggal atau jam. Wariga bahasa Bodak. Ketelu, hasad. Nah, niki kelompok kedua. Kelompok ketelu malik, bekelo dengan lima. Tebodak kena iji tesuman, ni balen, ni sampin. Nah, ni sampin, ndeqman uduq, ni ngam. Oh, ni nyempate. Godek ni sampin. Nah, niki dan, mulazim adaran. Girang menyengete si sampin. Dan ketelu, tetangen ni kelompok kedua. Jadi baru kekeloran, mereka girang sampin sempataq, dan memang keempat, kelompok keempat, pasek. Tindoq ngalaq. Tindoq, ndeq girang bezikir. Malik, malik, pasek. Lain dengan ban jawab, khianat. Malik, tebeng kepeng ndeq masen. Kizib araq. Jadi, 12 kuman, ie kan ndeq besalah, lemari kuman tadi, side sami kene. Lamun, berenggangan, jaq. Berenggangan toko kan, nilai. Bukan, bukan. Berengan tokol kan ni. Kan, kalau mun wuduq ndeq tebisoq niki. Ndeq tebisoq mun niki, ndeq wuduq niki ni. Ndeq tebisoq ni kan tebisoq. Apa ni? Ghazali. Kamu, kamu, aku, ni, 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 berengangan. Ya, bukan. Ini, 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 niki salah, ni ndeq salah. Ni Ghazali apa niki? Wah, aku sih dia sadari kadang-kadang. Nah, mudah-mudahan, ya, araq malik kita. Doa, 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 doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة